Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 31 te leh 32 hk'a gaˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 145 Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 31 te leh 32 hk'a gaˬ. Awˬ lawn lonˉ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca mawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh yaꞈ nyi k'awꞈ henˇ yuˬ-a veuˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca mawˬ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, yaꞈ k'aw jaˇ lo cawˬ taˍ ve daˆ aˬ miˍ cehˬ awˬ hawˉ lo g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ ve, Aˬ htoꞈ ma hpfuhˆ ve le nawˬ meh k'oˆ ve, Ngaˬ hpu keu-a ve taˇ k'oˍ shawˉ mehˇ laˇ ve, a ciˉ g'a ga hpfuhˆ-a. Hpfuhˆ mawˬ laˇ k'o, nawˬ hui kaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Leh yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ aꞈ kaꞈ kuˬ leh, daˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo hpoˆ hpfuhˆ ve yoˬ. Hpfuhˆ nehˆ poˬ maˇ mawˬ. Hk'e te leh na nyi piˇ ve chi hpaˇ, Nawˬ meh chaw mehˇ ve maˇ heˆ leh nehˬ k'oˆ ma, ngaˬ hui chi ma ma hpfuhˆ kaꞈ maˇ mawˬ ve awˬ, nawˬ shawˉ hk'aˬ hk'e te leh mehˇ laˇ ve le k'oˆ leh k'awꞈ na nyi piˇ-a htaˇ, chi hpaˇ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ ve shawˉ tehˬ tehˬ k'o, aˉ hk'awꞈ mehˇ-a ve, aˉ hk'awꞈ aˬ miˍ maˇ cawˬ naˆ hoꞈ jaˇ leh, hpfuhˆ maˇ g'a leh cawˬ kaˬ lo aˬ miˍ cawˬ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ca hpfuhˆ laˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mehˇ kuiˬ awˬ teˇ kaˬ, g'aꞈ ca kuiˬ awˬ teˇ kaˬ, hk'aˬ ma hpfuhˆ g'aꞈ ca mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, December ha pa gaˬ laˇ k'o, Christmas pawehˇ htaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve hk'e le yoˬ. December k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇ kaˆ ve geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ dawˇ chehˇ ve. December gaˬ-oˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la-oˬ, Christmas k'oˆ ve chi hk'a shuˍ shuˍ ve yoˬ, teˇ maˬ tiˉ ve yoˬ, teˇ yanˇ tiˉ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ dawˇ chehˇ ve. Chi pa taw Christmas ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve December ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawehˇ laiˉ ceuˬ te leh, hoꞈ ha laiˉ ceuˬ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ ma g'aꞈ ca kaꞈ, g'aꞈ ca maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ December awˬ hk'aw chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ mvuhˇ kaˆ awˬ hk'aw chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ mvuhˇ kaˆ awˬ hk'aw Christmas k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ ca mawˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. K'o, December ha pa 25 nyi chi ve Christmas ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e te leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ, ciˉ cawˬ raˍ zaˍ vaˬ awˬ hk'aw k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, AD 336 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ, pa pa lonˉ cawˬ bu lonˉ naw Pope Julius awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ, December ha pa 25 nyi chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ nyi Christmas awˬ yanˇ tehꞈ shawˍ leh, hto ji piˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ Christmas awˬ nyi htaꞈ taˍ te taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ chi Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'o, Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ k'oˆ k'o စနေကျွန်, mvuhˇ nyi aꞈ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ hk'e le ve uiˍ jaˇ ve jawˬ awˬ ti lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve, oˇ ve caˉ daꞈ ve neˇ G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve pawehˇ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e le. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, Haˍnuˆhkaˍ, Haˍnuˆhkaˍ k'oˆ ve pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve, Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o, chiˇ aꞈ ve pawehˇ k'oˆ ve, ma ve liꞈ hpu k'o, taˍkaˍneˍ pawehˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ te chehˇ ve. Haˍnuˆhkaˍ maˇ heˆ k'o taˍkaˍneˍ pawehˇ k'oˆ ve chi ve awˬ chiˇ aꞈ ve pawehˇ k'oˆ chi, hk'aˬ hk'e taˇ htaꞈ hpehꞈ tawˆ la le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ BC 163 hk'awꞈ hk'e htaˇ, chi ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo Maˍkaˍbeˍ awˬ hoˉ te leh Roˉmaꞈ g'aˇ hteꞈ hpfuhˆ bawˆ ve, yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Yuˇdaꞈ Maˍkaˍbeˍ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ maꞈ poˍ lonˉ Aˍtiˇawˍhkaˆ k'awꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ ta k'awꞈ taˆ la ve teˇ g'aˇ cawˬ. Chi k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ ve Maˍkaˍbeˍ awˬ moˍ geh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ naˆ ငြိမ်းချမ်းရေး peace k'awꞈ yuˬ-a leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ gawˬ leh k'awꞈ chehˇ tcuh ve awˬ yanˇ htaˇ, Leh Yuˇdaꞈ Maˍkaˍbeˍ chi ve a Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te leh, te peuˬ htaˇ chiˇ aꞈ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ, a nuˇ hkanˍ k'oˆ ve, Teˍkeˍneˍ pawehˇ k'oˆ ve chi chiˇ aꞈ ve pawehˇ chi ve kaꞈ, December 25 nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ te ve yoˬ tehꞈ, laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw, December ha pa 25 nyi maˇ heˆ k'o December ha pa gaˬ k'o ngaˬ hui Christmas pawehˇ te ve k'oˆ ve chi a Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˉ, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ co-e kaꞈ maˇ cawˬ taˉ, leh tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ co-e kaꞈ maˇ cawˬ taˉ leh, AD 336 hk'awꞈ htaˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi lehˬ December loꞈ la laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma tawˆ la-o le k'oˆ chi cawˬ cawˬ ve htawˇ cehˬ, suhˉ cehˬ, htawˇ cehˬ, Christmas ve awˬ heˆ, aˬ miˍ ha teˇ hpaˍ tawˆ la ve, laꞈ shawˍ ehˉ teˇ hpaˍ tawˆ la ve k'o, Christmas party k'oˆ ve caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ teˇ hpaˍ, hotel teˇ hpaˍ k'o Christmas awˬ yanˇ gaˬ k'o, ha lehˬ ha k'a caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ te la ve, k'o k'o, ponˬ la ve shiˉ peuˬ shehˍ nyi htaˇ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ chi, Santa Claus k'oˆ ve, Saint Nicholas k'oˆ ve, chaw daꞈ chaw kehˬ Nicholas meh ve chaw teˇ g'aˇ te leh awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ tawˆ la le k'oˆ k'o, Santa Claus k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve, aˉ poꞈ lonˉ nyiˇ veuꞈ leh tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi-a k'o, Christmas yoˬ, Christmas te ve yoˬ, Christmas pa taw chi teˇ hpaˍ cawˬ la ve hk'aˇ chi teˇ hpaˍ nyi leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ pon paw la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ na nyi htaˇ gaˬ k'o, a shu kaꞈ maˇ mawˬ. Mawˇ hawˉ paˍ kaꞈ hawˉ sha jaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ htawˇ cehˬ vuiˬ ve ceˇ, awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ vuiˬ ve ceˇ, liꞈ mehˆ vuiˬ ceˇ, co Merry Christmas baˬ ve liꞈ mehˆ te hawˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Santa Claus veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ te hawˇ ve hk'a biˇ hawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ve hawˇ ve oˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ oˇ ve aꞈ nyi leh, chaw oˇ teˇ hpaˍ meh Yeˍsuˆ aꞈ mawˬ laˇ k'o, maˇ mawˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ mawˬ le, pawehˇ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Christmas ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve le, htawˇ cehˬ teˇ hpaˍ, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, le, aˬ miˍ awˬ veˆ teˇ hpaˍ, liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ, aˬ puˍ k'o lonˉ Santa Claus chi hk'e ve teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw chi teˇ hpaˍ teh-a leh, Christmas pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve le chi awˬ na nyi hkawˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Chi awˬ shu hpu ca chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ le naˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve a, awˬ ceuˬ chi ve aꞈ nyi leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ tuˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hpaˍ chi awˬ hoꞈ ha pawehˇ awˬ hk'aw lo yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Heˍroˆ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ ve yawˇ ve meuꞈ keu htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, yawˇ ve meuꞈ keu shiˍ aꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui ca nyi la ve hk'aˬ le k'oˆ ve, meuꞈ keu shiˍ aꞈ nyi leh chi jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve chi hawˉ yehˬ hk'aw lo loꞈ e ve, yawˇ hui tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui maˇ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2, 16, 18 awˬ hk'aw lo nyi, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo 2 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve, meuꞈ keu shiˍ aꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve yoˬ. Gaˬ e ve awˬ hawˉ yehˬ hk'aw lo gaˬ e ve yoˬ. Hpehꞈ tawˆ la ve awˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw 2 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ ngaˬ hui te ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ chi, htaiˍ hk'awꞈ paˍ geh k'ai ve aꞈ kehˉ chaw htaꞈ luˬ tuˬ sho tuˬ te k'ai piˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ la puiˉ ve pa taw, Christmas ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu htiˆ sheˍ leh, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Tiˇ tiˇ caˆ caˆ naˉ neˬ maˇ k'oˆ k'o, tiˇ tiˇ caˆ hk'a dehꞈ hk'a cawehˇ le. Htaiˇ chaw k'o, nehˆ nehˆ naw naw k'oˆ lo naˉ neˬ le, hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto piˇ ve yoˬ. Nuˇ nawꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve k'oˆ ve pa taw, hk'aw cai ve yawˇ hui ca kuiˬ, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cai ve yoˬ. Nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cai ve hk'e le kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ leh oˉ k'oˍ g'a pui taˍ ve, ngaˬ hui ve sha taˇ chi awˬ, Christmas ve awˬ htaˇ ngaˬ hui hto ji ve awˬ ceuˬ chi awˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le hpehꞈ cawˇ ve k'o, K'oˆ laˇ ve hk'e le ca nyi ve, ca nyi ve hk'e le mawˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ meuꞈ keu shehˍ nyi leh jawˇmawˇ paw la ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te ca la ve ca nyi ve, hawˉ yehˬ awˬ ca nyi ve ca nyi, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na paw kuiˬ k'awꞈ gaˬ leh k'oꞈ e htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ beuꞈ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a suh ve. Chi hk'e le maˇ hpehꞈ cawˇ ngaˬ hui ve Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˆ ehˍ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve, hk'a dehꞈ juˆ maˍ piˇ g'a ve Christmas hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ la le. Covid 19, 20 hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve Christmas pawehˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto laˇ ve sha taˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ to lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon yehˇ laˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ chi Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ heˆ teˇ hpaˍ maˇ heˆ law, ngaˬ hui awˬ to teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve awˬ to chi htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon te tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ a ve. Yoˇhanˬ leh ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ taw cawˬ taˍ ve awˬ lawn peu teˇ taw aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, yonˍ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chi ve aˬ htoꞈ ma yuˬ leh tehˆ nyi tuˬ le? Aˬ htoꞈ ma ve yuˬ tehˆ tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tehˆ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ laˇ maˇ na yuˬ ve laˇ k'oˆ ve chi a ceh tiˉ ngaˬ hui g'a tehˆ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve laˇ maˇ teꞈ ve laˇ k'oˆ ve chaw, g'a tehˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o chi ve htaꞈ k'awꞈ tehˆ tuˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 1 te leh g'uˇ suhˍ g'aw nyi k'o, Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, nawˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve, awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawˬ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve leh, awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawˬ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw chehˇ k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ hkui awˬ chehˇ tcuhˉ kuiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve, awˬ k'aˉ tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, awˬ cehˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tcuhˉ nawꞈ taˍ tuˬ ve, hpaˇ a k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ cehˬ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le? Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ cehˬ htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ taˍ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le? Awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ kaˇ jaw ve, teˇ pawˆ pawˆ na yuˬ taˉ jaw ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. G'a kaˇ jaw ve, chi hk'e k'oˆ mawꞈ, chi hk'e te maˍ mawꞈ k'oˆ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. K'o teˇ pawˆ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ ve maˍ ve pa taw, ngaˬ oˇ ve aꞈ na leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve oˇ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Maˇ hkawˇ k'o, tcuhˉ nawꞈ a ve k'oˆ laˇ k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ maˇ heˆ-oˬ. အစဉ်တစိုက် နားထောင်ခြင်း Awˬ caˆ maˇ cheˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo na yuˬ ve chi, teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ hk'a peu-eˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ loˆ a ve aꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, Maˍhtaˆ, Maˍriˆ, Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Maˍriˆ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve teˇ pawˆ le le, yawˇ ve hkui paˇ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh na ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ ma k'o kanˉ tiˉ te chehˇ ve, awˬ viˉ ma awˬ pon kanˉ te leh te caꞈ te taw ve awˬ naˍ baꞈ teˇ. Maˍriˆ awˬ pon k'o, bon hkawˇ na ve awˬ naˍ baꞈ teˇ, te caꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ awˬ naˍ baꞈ nyiˇ. Chi pa taw Maˍriˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh taˍ ve. K'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ na teˇ pawˆ maˇ taˇ leh maˇ na, teˇ pawˆ na teˇ pawˆ maˇ taˇ leh maˇ na, chi hk'e te guiˇ ve k'oˆ meh, hk'aˇ htaˇ kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ ve chi naˍ baꞈ teˇ teh ve, bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Chi hk'e le ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve, အစဉ်တစိုက်, awˬ caˇ maˇ cheˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11:1 awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ te ve, nawˬ hui htawˇ ngaˬ te ve hk'e le te. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hpehꞈ la htaˇ yawˇ te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ teˇ g'aꞈ te ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve taˇ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ kuˬ a taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, awˬ taˍ pehˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ henˇ yuˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve saˍ laꞈ geh maˇ henˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tuˬ loˍ ve. Peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na leh g'aꞈ te chehˇ ve, အစဉ်တစိုက်, chi teˇ maˬ k'o te-a, oˇ teˇ maˬ k'o maˇ te-a, oˇ hk'e maˇ heˆ. Teˇ taw puˍ teˇ taw aˉ puˍ heh shaˍ tawˍ k'oˆ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, gaꞈ tcuhˆ-e k'ai ve naˉ, teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ k'ai ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, chaw oˇ hk'e le maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve k'o, chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ loˆ loˆ-e ve, na yuˬ loˆ loˆ-e ve yoˬ. Teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ-o ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ peuˬ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, teˇ peu-eˬ tuˬ g'awˬ hk'aˇ sheˍ Peˍtruˆ, A nyi haˉ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ ngaˬ hui kanˉ ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Peˍtruˆ chi caˇ hpehˇ ve yoˬ. G'awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ te leh maˇ g'a pa taw taˇ ca te goˇ shaˍ laꞈ-oˬ. Maˇ te-o. Awˬ bon maˇ cawˬ. Peˍtruˆ k'oˆ gaˇ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ maˇ k'oˆ, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a tiˇ te ve yoˬ. Heuˬ g'aˬ heuˬ jaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ kaꞈ maˇ bvuhˆ-a ve yoˬ. Chi teˇ hkui haw law k'o, geuꞈ tsuhˇ tehˉ k'o, aˉ hk'aw k'oꞈ leh ca zuhꞈ-e tuˬ po te ve yoˬ. Nawˬ geuꞈ hpehꞈ k'oˆ ve, chi teˇ hkui ngaˬ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ chehˇ ve mehˆ ngaˬ maˇ hpehˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ maˇ g'awˬ hk'aˇ, bon hkawˇ g'awˬ hpu na mehˍ chiˇ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ, g'awˬ hpu na chiˇ veu leh, g'awˬ hpu na deu na chiˇ veu leh, teˇ pawˆ teˇ geuꞈ hpehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ haˉ maˇ ca ve maˇ g'a kaꞈ, teˇ co-e maˇ ca maˇ g'a jaw ve, ngaˇ hk'a biˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ. Na yuˬ ve k'oˆ ve chi, liꞈ hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve, nawˬ te hkeuꞈ jaˇ ve, nawˬ te teuꞈ ve a maˇ caˉ daꞈ. Chi hk'e ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ ve, Yeˍsuˆ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ ve, yawˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve chaw awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e le ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ geh lo aˬ htoꞈ ma ve hpehꞈ tawˆ la le k'oˆ k'o, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ ve pa taw, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ la ve. A pehˉ meuˇ cehˬ hpehꞈ k'o, a pehˉ meuˇ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Maˇ moˍ cehˬ hpehꞈ k'o, maˇ moˍ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Maꞈ cawˇ cehˬ hpehꞈ k'o, maꞈ cawˇ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Yawˇ hpehꞈ ve awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ cehˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ oˬ ve ngaˬ hui iˉ shiˍ cehˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ shiˍ g'aˇ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le. Chi k'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ ngaˇ ca caˇ ve yoˬ. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ pa taw ngaˇ hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. A suˉ yaꞈ kanˉ te ve, bon kanˉ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, taˇ kaꞈ te ve, aˬ htoꞈ ma te chehˇ leh aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ ve paw ve sha ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 23 awˬ hk'aw lo, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'a tuˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ k'oˆ ve awˬ bon g'a tuˬ ve, teˇ hpawˇ k'o ngaˬ hui ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh co ha hpawˇ lo ve haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ taˍ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ nawꞈ la tuˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ, nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Bon lawˬ ve kaꞈ g'a tuˬ ve ceˇ nyi. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ g'a k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, a shaꞈ maˇ teꞈ ve pa taw maˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui hteˇ k'oˆ hpehꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ ve k'o, awˬ hk'oˆ kaꞈ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ ve ha lehˬ tuˬ cawˬ leh, nawˬ hui ve ha lehˬ ve biˇ la tuˬ tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve kaꞈ g'a ve teˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve ha lehˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha ve kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ k'o g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ chehˇ yeˬ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ tuˉ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ cehˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, yawˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve, yawˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ, a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ daꞈ ve hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ te k'oˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ shiˍ kaꞈ maˇ nawꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ ve law le. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ awˇ zaˍ nyaw jaˇ ve, awˇ zaˍ k'oˆ ve chaw chiˇ maˇ maˇ htaꞈ hoˆ zuhˇ g'a jaˇ ve, tawˇ yaw kaꞈ naˍ peꞈ cawˬ jaˇ ve chaw, 100 g'aˇ ve caˇ lanˇ te tawˆ a ve aꞈ, liꞈ k'oˆ aꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ hpaˇ shiˍ ve Muˍhaˍmehˆ, naˍ baꞈ nyiˇ Isaac Newton, scientist hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ teˇ hpaˍ ပညာရှင် hpehꞈ ve, naˍ baꞈ shehˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw aˬ htoꞈ ma pa taw chaw chi teˇ hpaˍ ve chehˇ, aꞈ kehˉ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ awˬ maˇ g'a ve le k'oˆ ve အကြောင်းပြချက် htaꞈ liꞈ bvuhꞈ paˍ yawˇ bvuhꞈ a laˇ ve htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 39 te leh 42 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Nawˬ ve laꞈ sha paˉ mehˆ hpfuhˇ diˬ htaꞈ shu htaˇ laˇ ve k'o, laꞈ mehˍ paˉ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ sheˍ. Shu nawˬ htaꞈ tawˇ te leh aˉ poꞈ yuˬ gaˇ ve k'o, aˉ poꞈ lonˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ sheˍ. Shu nawˬ htaꞈ nyiˉ leh yaꞈ k'aw te laˆ k'ai tcuh laˇ ve k'o, yawˇ geh nyi laˆ k'ai-oˬ. Lawˬ ve chaw htaꞈ piˇ-oˆ, chiˇ gaˇ ngaˬ gaˇ ve chaw htaꞈ taˇ hpfuhˆ k'ai. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 43 leh 44 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ leh, a shu yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ hk'a ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve chi hk'e le te maˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve bon hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon hkawˇ chi ve htaꞈ ca tehˆ daꞈ g'a tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a leh na yuˬ leh te chehˇ a ve hk'e k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ, ca tehˆ tuˬ maˇ cawˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve kaꞈ, yawˇ awˬ to kaꞈ te maˍ ve kaꞈ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve htaꞈ a shu yawˇ awˬ to na yuˬ leh ce ka leh te tuˬ kaꞈ maˇ coˇ caˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh dawˇ law kuiˬ teh la kaꞈ kanˉ maˇ te. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ naˍ baꞈ shehˆ ve chehˇ kuiˬ lo g'a teh ve yoˬ tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ bvuhꞈ a ve htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, na gaˇ ve k'o na, maˇ na gaˇ k'o maˇ na, te gaˇ ve k'o te a, maˇ te gaˇ k'o maˇ te a, cuˇ gaˇ ve k'o cuˇ a, maˇ cuˇ gaˇ k'o maˇ cuˇ a, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law. A seˍ teˇ sehˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na loˆ loˆ, te loˆ loˆ, chehˇ loˆ loˆ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ ve awˬ cehˬ, caˇ ve awˬ k'aˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ htehꞈ, ngaˬ hui chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ nyi a k'o, Christmas k'oˆ ve chi hk'e ve oˇ hk'e ve ca k'oˆ guiˇ tuˬ maˇ loˍ. A shu kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve, a shu kaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ laˇ? Yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ oˬ laˇ? Maˇ yeˬ k'o lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'e le tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ, chaw naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh hteˇ ve cawˇ ve nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ ve le? Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hk'aw g'a ponˬ tuˬ ve le tehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve mehˆ, haꞈ haˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a-oˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ awˬ nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ ve, kawˆ ve maˇ cawˬ. Kawˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ ce. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ leh ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ chaw ngaˇ ca paˍ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon maˍ ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ tawˍ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ tawˍ ve, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh chaw chi teˇ g'aˇ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ nawˬ hui bon taˇ maˍ k'oˆ htaˇ, nawˬ hui chaw yaˇ ve hkawˇ g'a na tuˬ naˇ, nawˬ G'uiˬsha hkawˇ g'a na tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui awˬ mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ ve awˬ to pui g'aꞈ hk'a dehꞈ jawˬ-a ve aꞈ, ngaˬ hui maˇ k'oˆ maˇ yaw maˇ maˍ leh maˇ chehˇ g'a k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ shu hpeh hpeh ve awˬ yanˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ kehˬ nawˇ nawˇ chaw hpaw vaꞈ peuˬ ve, aˉ ceˬ lonˉ laˬ laˇ leh g'aꞈ yehˉ k'aˆ chehˇ ve mvuhˬ hawˉ loꞈ-e leh ca maˇ mawˬ ve hk'e le, ca maˇ mawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ g'uˇ suhˍ k'awꞈ tawˆ la leh, aˉ nyi suhˆ nyi laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma oˇ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve pa taw, kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ geh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ kaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve, ngaˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve k'oˆ pa taw, kawˆ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo maˍ g'a ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve, kawˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ca ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve maˇ heˆ-oˬ. A shu yawˇ hk'oˆ yawˇ k'o, a shu yawˇ ve awˬ to ponˬ tuˬ te maˇ g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve k'awꞈ nyi htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ 19 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ meh ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve tuˬ ve le, shu a ciˉ te tcuh kaꞈ yawˇ awˬ leuˉ te leh yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve chaw teˇ g'aˇ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a k'oˆ ve, peˍ ve pa ve laꞈ haˉ hpehꞈ laˇ ve, a shu yawˇ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve tehꞈ shu awˬ pon dawˇ nyi ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw yawˇ ce ka leh, Yuˇdaꞈ ve hpaˍ shaˍ daꞈ tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ tiˉ pehˍ ve chehˇ kuiˬ lo te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh nyi ma pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve chaw teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh chi hk'e pa k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi-o ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo, yawˇ cawˬ taˍ ve miˬguiˬ teˇ peˇ htaꞈ hawˇ leh, g'a ve hpu htaꞈ tcuh yaˇ hui ve hkui paˇ lo taˍ ve yoˬ. Oˇ ve chi Kuˇpaˍruˆ coˇ lo paw la taˍ ve Leˍviˆ chaw, Yoˇsehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ Baˍnaˍbaˆ tehꞈ kaꞈ meh ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ miˬguiˬ cawˬ ve ceˇ, miˬguiˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ hawˉ-e laˇ leh, hpu hk'a peu-eˬ yuˬ laˇ leh, bon yehˬ hk'aw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh ve, oˇ kaˬ lo bon yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve, yonˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ pehˍ piˇ pa taw, maˇ g'a caˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ, haˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ hk'aw ngaˬ hui chehˇ yeˬ laˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ tuˍ ve, tsuhˆ ve, neˉ ve, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve nyi ma te leh, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve nyi ma chi awˬ cawˬ la ve k'oˆ chi, g'a ponˬ ve ponˬ ve hpehˇ ve nyi ma chi hk'e cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Peuˬ k'o awˬ nu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, shu htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu htawˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ hpehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 39. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ oˇ ve ngaˬ hk'a te jaw ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ yawˇ ngaˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ tehꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Saˍmaˍriˆ chaw laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve. Htaꞈ ma pa taw yonˍ la ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ leh, co ha teꞈ ve iˉ kaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a htaˇ, venˇ hk'aw lo k'ai leh ca k'awꞈ hto ji piˇ-a htaˇ, chaw hk'a biˇ kaꞈ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la ve chaw hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a peu-eˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ shu-a kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ hpehꞈ piˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ hpaˍ biˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 7 maˬ ka naˇ 20 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ maˇ te gaˇ kaꞈ ngaˬ te k'o, ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ chi te ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ teˇ naꞈ htaˇ hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh gaˬ teˇ ka naˇ ve 20 awˬ hk'aw gaˬ htaˇ, ngaˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ pa taw, ngaˬ venˇbaˆ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ chiˇ veu laˇ leh awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 8 ka naˇ 31, 32 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve taˇ heꞈ leh g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ Christmas te ve mehˍ, liꞈ hkawˇ k'a toˇ la ve mehˍ, Christmas suhˆ cehˬ te leh Christmas awˬ hkiˇ shawˍ ve mehˍ, Christmas laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve mehˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw tehꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve aꞈ nyi leh, shu chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˆ, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, chi hk'awꞈ ve Christmas chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu te-a veuˬ, k'awꞈ gu cawˬ-a veuˬ, awˬ g'aˇ k'awꞈ keu-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a htaˇ shu-aꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ hto piˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ venˇbaˆ ponˬ-a htaˇ shu-aꞈ, venˇbaˆ g'a ponˬ ve awˬ lawn hto maˍ piˇ g'a tuˬ ve pa taw, chi hk'awꞈ Covid 19 ve Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ le? Hto jiˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ loˬ. Proclaim tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ ve kanˉ ceh maˬ htaꞈ ngaˬ hui te loˬ. Ngaˬ hui awˬ to pui te loˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ, ka naˉ 13 te leh 17 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te kuˬ tuˬ le? Yawˇ ve awˬ lawn maˇ kaˇ jaw ve k'o, hk'aˬ hk'e te yonˍ tuˬ le? Maˍ piˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te g'a kaˇ tuˬ ve le? Chaw htaꞈ maˇ k'ai tcuh ve k'o, hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ le? Chi hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hui ve hkui sheh lehˬ, hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shu yonˍ tuˬ le tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yonˍ ve lehˬ g'a kaˇ ve pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ, Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hto piˇ ve, hto ji piˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, shu maˇ g'a shiˍ. Hto piˇ shehˍ hpaˇ aꞈ nyi leh kaꞈ yonˍ lawˬ lawꞈ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, shu maˇ na ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hto tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ to, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ponˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˍ leh hto ji piˇ-a htaˇ, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Peuˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tcuh gaˇ sheˍ le k'o, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ shu htaꞈ pehˬ piˇ loˬ. Pehˬ piˇ ve, sharing, pehˬ piˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te loˬ. Awˬ lawn k'o, nawˉ hk'aw hk'oˆ lo yaꞈ la ve iˉ kaˆ, tawˆ la ve iˉ kaˆ chi, iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'o k'awꞈ hteˇ k'o hteˇ, yawˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'ai ve awˬ paˇ lo hk'a cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ aꞈ pa taw, iˉ kaˆ aꞈ pa taw awˬ cehˬ daꞈ la ve yoˬ. Iˉ kaˆ chi yaꞈ-e ve, hk'a yaꞈ-e ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ paˇ lo chehˇ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇ ve hpfuhˇ ve teˇ hpaˍ, suhˆ ve maˍ ve teˇ hpaˍ chawꞈ yuˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ yaꞈ la ve g'aˇ hteꞈ chawꞈ yuˬ ve, chawꞈ yuˬ chawꞈ yuˬ pa taw, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ daꞈ la ve yoˬ. Suhˆ ve maˍ ve teˇ hpaˍ veˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ lehˬ, ngaˬ taˇ chawꞈ yuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ yaꞈ e piˇ lawˬ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon hk'a lehˬ cawˬ tcuh piˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, maˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o, ngehˆ ngaˆ awˬ meuꞈ hkeh suhˆ cehˬ hk'oˆ jehˇ leh iˉ shiˍ caˇ g'a ve, suhˆ ve chawꞈ g'a ve, faˆ ngaˆ yuˇ ehˍ hpehꞈ g'a ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ lawˬ yaꞈ e ve hk'e le hpehˇ yaꞈ e piˇ-a. Hk'a loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ chawꞈ yuˬ piˇ daꞈ ve awˬ bon g'a piˇ. Awˬ leh meuˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-a veuˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ dawˇ mawˬ ve maˇ heˆ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ dawˇ pawˍ ve maˇ heˆ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ paˍ naˬ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ geh chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw ve yonˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ peu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca k'oˆ piˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, chi teˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ nawˬ ga piˇ cawˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon bon yehˬ k'a taˍ leh teˇ ceuˬ le le daꞈ ve htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi, k'awˇ awˬ hk'aw lo nyi k'o, maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh bon lawˬ ve teˇ meh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ga piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve te piˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve htaꞈ nyi leh ga piˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve haˍ kuiˬ htaꞈ gu piˇ ve, a shu yawˇ awˬ pon maˇ heˆ le, a shu yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. A shu yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ maˇ caˉ daꞈ ve chaw chi ma ma htaꞈ caˉ daꞈ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve, daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve Christmas hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ chi teˇ hpaˍ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu shiˍ laˇ tuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Christmas suhˆ cehˬ hk'aw taˇ g'aꞈ ca tcuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Christmas laꞈ shawˍ hk'aw nyi leh kaꞈ ca hpfuhˆ mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Christmas awˬ hkiˇ shawˍ taˍ ve htaꞈ ceh nyi leh hpfuhˆ mawˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Santa Claus htaꞈ, Santa Claus htaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi hk'awꞈ ve Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ tuˬ ve lehˬ, a shu le, ngaˬ awˬ hk'aw lo yoˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yuˬ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto ji piˇ ve, maˍ piˇ ve, g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ shu htaꞈ pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve leh, ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ teˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, 12 ha pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ, Christmas htaˇ tawˆ la ve htawˇ cehˬ aꞈ kehˉ, laꞈ shawˍ aꞈ kehˉ, aˬ miˍ g'euˆ aꞈ kehˉ, Santa Claus aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, bon yehˬ hk'aw lo Christmas te ve htaꞈ taˇ ca nyi tcuh. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Christmas htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.